Ibnu Athaillah As-Sakandari. Tapè Hikamul Haddad ka'dinto tadâ' sè nyaraèn, namong sèttong sè nyaraèn, Imam Hayat As-Sindi, ènyamaè kètab Mawahibul Hakam fi Syarhil Hikam. Al-Faqir, taon 1425, onèng ngajhi dâ' sarana sè molja As-Sayyidil Habib Umar bin Hamid Al-Jilani è Mekka bâktona umroh, kadhiyâ empa' otabâ tello' kasempatan. Alhamdulillah, sampon dâpa' dâ' compo', dâ' Pondok Pesantren Dhan Bulân, abdhina molang Hikam ka'dinto. Kalerressan bânnya' santrè, bâdâ di antarana santrè ustad mènta penjelasan dâ' bhâdhân kaulâ. Maka alhamdulillah, sokanè bânnya' dân kaulâ nolès syarana Hikam ka'dinto. Alhamdulillah, ta' abit kènto. Mungkin sekitar 3 bulân. Sekitar 3 bulân. Alhamdulillah, dhâddhi. Samponna dhâddhi, nyo'on asma dâ' Said Omar bin Hamid Al-Jilani, ènyamaè An-Nafahatul Imdadiyah alal Hikamil Haddadiyah. Alhamdulillah, tahaddus bin ni'mah, kalabân barokana Sahibul Hikam, Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad, jhughân barokana Said Omar bin Hamid Al-Jilani, kètab Nafahatul Imdadiyah ka'dinto bânnya' paminattèpon. Neng Dalwa, jhughân neng Pondok Pesantren Sidogiri, jhughân para habaib, jhughân Said Taufik bin Abdul Qadir Assegaf, kali semestane. Bânnya', alhamdulillah, barokahèpon Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Sahibul Hikam. Èssèna è ka'dinto sekitar 106 hikam. 106 hikam mulai dari awal sampai akhir. Maka, kesempatan neng malem mangkèn, moghâ mandhâr sareng Allah, kalabân barokana Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad sareng Said Omar bin Hamid Al-Jilani, dân kaulâ maos sèttong hikmat bisaos, hikmat sè partama. Kalam hikmat ka'dinto parlo èkaghâli sèttong kalam sè bhâghus, sè andi' ma'na bânnya', tor ma'na sè amanfaat dâ' manossa. Nèka nyamana dhâbu kalam hikmat. Dhâddhi, kalam hikmat ka'dinto sèttong kalam sè bhâghus, sè bânnya' artèna, sè amanfaat dâ' manossa. Ka'dinto sè partama bisaos, sè maos bil barokah. Al-hikmatul ula. Èngghi manabi sampè' 106 hikmat, kodhu ghellâ' bulân kan. Manabi ghito ta' bisa. Cokop sèttong bisaos bil barokah. Alhamdulillah, kalabân sèttong hikmat bisaos bil ampan tadhi tadullu alal baqi ka'dinto, insyaallah. Insyaallah. Sè pentèng dân kaulâ bân panjhennengngan ampon la sambung sareng ghuru, la sambung sareng muallif. Ghân panjhennengngan ngajhi samangkèn ampon la sambung sareng dân kaulâ, dân kaulâ sambung bân muallif. Dân kaulâ dhibi' sè ngarang syarana, dân kaulâ asambung sareng muallifèpon ka'dinto dhâri pan-bârâmpan ghuru, dhâri Syekhona Ismail, Syekhona Abdullah Al-Lahji, Syekhona Yasin bin Isa Al-Fadani, jhughân Syekhona Said Omar bin Hamid Al-Jilani. Ka'dinto neng aslina bâdâ riwayaddhâ. Alhamdulillah, kètab ka'dinto ampon ècètak pan-sarapan kalè. Alhamdulillah, terakhir ka'dinto ècètak neng Mesir, neng Darus Saleh. Dhâddhi kètab ka'dinto bânnè neng Indonesia malolo. Ampon kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala, qudratullah saqathu ilal alam. Insyaallah, mandhâr èparèng manfaat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatul ula. Hikmat sè partama, qala radhiyallahu anhu, adhâbu Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Moghâ ridhoa Allah subhanahu wa ta'ala anhu dhâri Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kènto hikmatèpon sè è bâbâ ka'dinto carana dhâri dhân kaulâ ka'dinto. È maosa hikmatè bisaos, "Al-khalqu ma'al haqqi la yakhlu ahadun minhum min an yakuna fi ihdad da'iratain." Ringkessèpon, makhluk, baik jin otabâ manossa, ka'dinto asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' lepas dhâri dua lingkaran. Sèttong dairatir rahmah au dairatil hikmah. Lingkaran rahmat, lingkaran hikmat. Ka'dinto dhâbuwân ka'dinto ghi' bhâsana orèng wali kè. Bhâsa tèngghi. Dhân kaulâ nyaraèn ka'dinto sesuai kemampuan bhâdhân kaulâ. Wallahu a'lam, ponapa sè èkasokanè sareng Sayyid Abdullah sesuai kemampuan bhâdhân kaulâ, kaulâ nyaraèn. Manossa bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto ahubungan sareng Allah ta' lepas dhâri dua lingkaran. Lingkaran rahmat, lingkaran hikmat. Lingkaran bhâghus, lingkaran jhubâ'. Lingkaran bhâjrâ, lingkaran ontong. Ta' lepas dhâri panèka. Mon ta' ontong, èngghi rogi. Mon ta' ghering, bârâs. Salamet ta' salamet. Dhâbuèpon Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Faman kana al-yauma fi dairatir rahmah." Manabi dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan neng alamul wujud, samangkèn bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto, bâdâ neng lingkaran rahmat. Tantoèpon bilâ abâli dâ' fadlillah, paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan fi alamil wujud samangkèn ka'dinto, bâdâ neng dairatil hikmah, lingkaran hikmat, abâli dâ' adlullah, adil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ akadhi samangkèn sareng panjhennengngan sadhâjâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èkasokanè along-polong neng ka'dinto majlis. Majlis sè mobarak, along-polong ngèngaèn kabhâghusân dhân kaulâ bân panjhennengngan, berarti insyaallah fi dairatir rahmah. Bâdâ daerah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantoèpon bilâ èbâlessin sowarghâna Allah. Sowarghâ ka'dinto berarti min fadlillah, kaotama'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ, na'udzubillah min dzalik, manabi neng alam dhunnya ka'dinto ampon bâdâ neng dairatil hikmah. Dhân kaulâ bân panjhennengngan èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalowar dhâri jalur-jalur sè dhâddhi kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, bânnè Allah Subhanahu wa Ta'ala zalim, bhunten, ka'dinto min adlillah, bilâ abâli dâ' adillèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli ka tauhid. Manabi palanjhâng abâli ka tauhid. Pernah Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala an ètanya'in bi' sala sèttongnga sahabat. Sayyidina Ali mator. Apa dhâbuna Sayyidina Ali? Allah Ta'ala ka'dinto sè aberri' hidayat dâ' dhân kaulâ, Allah Ta'ala sè aberri' calaka' dâ' dhân kaulâ. Manabi aparèng hidayat Allah Subhanahu wa Ta'ala kèng bellas ka dhân kaulâ. Berarti manabi aberri' kacalaka'an Allah berarti zalim dâ' dhân kaulâ. Ojo dâ' iyâ. Dhâbuna Sayyidina Ali jâ' dâ' iyâ. Mon Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' Bhârâng ngatur lakar aha'na Allah bânnè zalim, berarti adlullah, kaadilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala nyegghâ dâri kakè dâ' hidayat, hidayat lakar la ding kakè, berarti Allah Ta'ala zalim ka kakè. Hidayat sadhâjâ ding Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala amarèngaghi ka bisa man sya' sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bân dhân ghulâ, bâdâ sèttong santrè, bâdâ èparèngè, bâdâ sè ta' èparèngè. Ponapa ca'èpon sè amarèngè, tarètan? Bâdâ hikmaddhâ. Ketika dhân ghulâ aparèng ka sèttong santrè sè A, èparèngè bhârâng santrè A. Berarti kasokanna sè aparèng. Tapè manabi sèttong ta' èparèngè sareng dhân ghulâ, bânnè kèng dhân ghulâ zalim, besok mungkin bâdâ hikmat. Sè lakar ta' onèng hikmat terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi artèna, dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, la yus'alullah amma yaf'al wa hum yus'alun. Manabi dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi orèng bhâjrâ, dzalika min fadlillah. Tapè kasokanè dhân ghulâ bân panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è laènna panèka, berarti dzalika min adlillah. Dâri kaadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin bâdâ hikmat, sè lakar hikmat panèka ta' onèng terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, ta' lepas dâri ka'ènto. Apapun kabâdâ'ân sareng dhân ghulâ bân panjhennengngan, tettep dhân ghulâ bân panjhennengngan nyo'on husnul khatimah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on bhâghus pongkasan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè artè dhân ghulâ sareng padâ panjhennengngan, kapan la kalakowan bhâghus, engko' pastè maso' ka sowarghâ, bhunten. Sadhâjâ panèka min fadlillah, dâri paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân ghulâ bân panjhennengngan maso' ka sowarghâ bânnè kèng karana amal dhân ghulâ bân panjhennengngan. Dhân ghulâ maso' ka sowarghâ karana paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâbuna kitab Zuhad èjhârengngaghi, èkaandi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nyèksa orèng sè ato'at, bisa orèng sè ato'at èsèksa sareng Allah, bisa orèng sè dhârâka ka Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè kajembhârân sareng Allah Subhanahu. Hak akal. Tapè manabi hak syarè'at, tarètan, insyaallah ta' kèra bhunten. Karena ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra zalim dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan. Allah Subhanahu wa Ta'ala neng hadis qudsi adhâbu, "Inni harramtu dzulma ala nafsi. Inni harramtu dzulma ala nafsi." Ka'ènto "Inni harramtu dzulma ala nafsi" bâdâ duwâ', bâdâ sifat salbiyah, bâdâ sifat ijabiyah. Allah Ta'ala bisa zalim berarti. Karena dhâbuna Allah Ta'ala, "Inni harramtu dzulma." Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala walaupun bisa zalim secara akal, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kèra zalim dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan secara syar'i, ijabiyah. Karena Allah Ta'ala adhâbu, "Inni harramtu dzulma ala nafsi." Maka dâri ka'dinto, karena dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto ta' lepas dâri khawatim pongkasan dhân ghulâ bân panjhennengngan, maka salalu anyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ mandhâr dhân ghulâ bân panjhennengngan tettep bâdâ neng dairatir rahmah, bâdâ dairatil fadli, paparèngngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama dhân ghulâ bân panjhennengngan bâdâ neng dairatil hikmah, tantoèpon hikmat ka'ènto tadâ' onèng terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhân ghulâ bân panjhennengngan tettep nyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khatimah, bhâghus pongkasan, maot, matè alal Islam wal iman. Amin. Allahumma. Bânnya', tarètan, kalakowan panèka sè anyabâbbhâghi husnul khatimah. Kalakowan bânnya' sè anyabâbbhâghi husnul khatimah. Di antarana termasuk akadhi ka'dinto. Dhân ghulâ bân panjhennengngan mahabbah sèttong sama sè laèn, akompol sèttong sama sè laèn. Ponapa polè kita akompola karena cinta ka ghuru, insyaallah kita anyabâbbhâghi husnul khatimah. Insyaallah anyabâbbhâghi husnul khatimah. Karena min thamaratil mahabbah, buwâna pangalebur ka'dinto, bânnya' buwâna pangalebur. Nomer sèttong, neng hadits qudsi èdhâbuwâghi, "Engko' bâ' bilâ bhâkal majungè, engko' bâ' bilâ bhâkal majungè, yauma la dhilla illa dhilli," èkaandi' orèng sè padâ lebur karena sèngko'. Lebur karena ghuru, lebur karena padâ Islamma, lebur dhân ghulâ bân panjhennengngan karena sakanca'an, è dâlem ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil bhâkal èpajuin kalabân pajungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon èpajuin kalabân pajungnga Allah, insyaallah berarti orèng bhâjhrâ, tarètan. Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan bâ' neng arè mahsyar, arè coma sakilo satengnga è attas dân kaulâ bân panjhennengngan. Manabi samangkèn, rata-rata arè ka'dinto sekitar 150 juta kilo secara ilmu hisab astronomi. È attas dân kaulâ bân panjhennengngan, wuh, luar biasa. Jeddah panas, è Mekkah panas, è Madinah panas. Bâ' bilâ namong sakilo satengnga, è attas dân kaulâ bân panjhennengngan, manossa akompol sadhâjâ ponapa luar biasa panassa. Tapè bâdâ è antarana orèng sè èpajuin kalabân pajungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana ponapa? Al-mutahabbina fiyya. Orèng sè padâ lebur kabbhi è dâlem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya. Nomer sèttong. Nomer dua, sè palèng èarebbhaghi dân kaulâ bân panjhennengngan kalabân porkompolan akadhi ka'dinto. Insyaallah, perkompolan akadhi ka'dinto madâpa' ka sèttong hal, walaupun dân kaulâ bân panjhennengngan ta' dâpa' dâri kalakowan dân kaulâ dhibi'. Madâpa' ka sèttong kanè'matan, walaupun kanè'matan ka'dinto ta' bisa dijangkau sareng amal dân kaulâ bân panjhennengngan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam onèng maos khotbah. Pas bâdâ orèng A'rabi marèksanè ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, è utusan Allah, mata sa'atu, bilâ kiamat, Rasulullah?" Rasulullah ta' jawab Rasulullah, karena Rasulullah ta' onèng bilâ kiamat. Rasulullah ta' onèng, ta' èparèng onèng sareng Allah, ta' èparèng wahyu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' onèng. Hatta maka Rasulullah mon tentang kiamat ta' onèng. Bahkan bertanya Rasulullah, atanya Rasulullah, balik atanya Rasulullah, "Madza a'dadta laha?" Apa persiapanna kakè jârèya? Manabi lagghu' du malem kiamat, mè' atanya kiamat. Orèng panèka jawab, "Rasulullah, kaulâ ta' andi' kalakowan bânnya' kabhâghusân, ta' andi' bânnya' pasa, ta' andi' bânnya' kalakowan-kalakowan solat sè bânnya', coma dân kaulâ andi' sèkap sèttong, illa anni uhibbullah wa rasulah." Dân kaulâ coma andi' sèkap sèttong, cinta ka Allah, cinta ka utusan Allah. Pas adhâbu Rasulullah, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè jiyâ bâ' bilâ bhâkal èpaporong bân bur-lebburrâ kakè. Karena kakè cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah. Walaupun kakè ta' padâ bân Rasulullah kalakowanna, tapè bâ' bilâ bhâkal èpaporong bân Rasulullah. Karena cinta ka Rasulullah. Sayyidina Anas samponna mèreng dhâbu sapanèka adhâbu, "Wallahi ma farihna ba'dal Islam farahan min qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, 'Anta ma'a man ahbabta.'" Demi Allah, kaulâ ta' bhunga kalabân bhunga sè luar biasa samarèna Islam dân kaulâ dhâri dhâbuna Rasulullah, "Anta ma'a man ahbabta." Ponapa dhâbuna Sayyidina Anas? "Wallahi, demi Allah, inni la uhibbullah." Lebur ka Allah, lebur ka utusan Allah, lebur ka Sayyidina Abu Bakar, lebur ka Sayyidina Umar. Engko' ngarep bâ' bilâ bhâkal èpapolong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân Rasulullah, walaupun sèngko' ta' alako dhâbuna Sayyidina Anas akadhi kalakowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hak èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Demi Allah, kaulâ bân panjhennengngan lebur ka Allah, lebur ka Rasulullah, lebur ka Sayyidina Umar, lebur ka Sayyidina Utsman, lebur ka Sayyidina Ali. Demi Allah, lebur ka ghuru dân kaulâ bân panjhennengngan, Kè Muhammad Fathullah, Kè Kurdi Muhammad Fathullah, Kè Abdul Azim Muhammad Fathullah, Kè Barizi Muhammad Fathullah. Sanaos dân kaulâ bân panjhennengngan ta' padâ bân mereka kalakowan dân kaulâ bân panjhennengngan. Pangarep moghâ mandhâr sareng Allah èpapolong bâ' bilâ neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka, tarètan. Dhâddhi, faèdana kadhi ka'dinto madâpa' ka sèttong kalakowan, sèttong dârâjhât, walaupun dân ghulâ bân panjhennengngan kalabân kalakowan dân ghulâ ta' padâ bân mereka. Tapè marghâna lebur, dân ghulâ bân panjhennengngan insyaallah bhâkal èpapolong bân mereka. Dhâddhi, pangarep dân ghulâ bân panjhennengngan, karena lebur dâ' ghuru dân ghulâ bân panjhennengngan, lebur ka pasantrèn dân ghulâ bân panjhennengngan, lebur ka ghuru-ghuru dân ghulâ bân panjhennengngan, kong-langkong Sayyidil Walid Kiai Imam Abdullah, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolonga sareng beliau bâ' bilâ neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semboyan sè cè' pentingnga akadhi sè èdhâbuwâghi sareng santrè, "Kun taliban lil abad, wala takun taliban fi khususi wujudika fil ma'had." Akadhi dhâbuna Ki Omar Faruk Ki Buru, "Kun taliban lil abad," dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan dhâddhiyâ santrè saterrossa. "Wala takun taliban fi khususi wujudika fil ma'had." Jhâ' bâdâ dân ghulâ bân panjhennengngan panèka santrè ketika mondhuk bisaos. Semboyan kèto jhâ' pèlang, tarètan. Karena dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan nilai madad kènto dâri kacintana ka ghuru. Abil Hasan Al-Khirqani, seorang waliullah, bâdâ sala sèttonga rato mator ka Abil Hasan Al-Khirqani. "Kadhi ponapa mengenai Abu Yazid Al-Bustami, Sayyid?" Adhâbu Abil Hasan Al-Khirqani, "Mon orèng nèngalè Abu Yazid Al-Bustami, insyaallah bhâjrâ." Rajâ, jâ. Manabi nèngalè Abu Yazid Al-Bustami, bhâjrâ. Panèka orèng sè rato kènto atanya, "Mangkèn Kèyaè, dân ghulâ mator patanya. Mè' pas ngalebbi'in Abul Hasan Al-Khirqani panèka dâ' Rasulullah. Abu Jahal majhâdhing Rasulullah. Abu Lahab majhâdhing Rasulullah. Saparapa kalè nèngalè Rasulullah, mè' pagghun calaka' dhâddhi orèng kafir." Panjhennengngan adhâbu, "Pokok nèngalè Abul Hasan bân Abu Yazid Al-Bustami dhâddhi orèng bhâjrâ." Jhâu-jhâu, Kèyaè. Abu Jahal, Abu Lahab, orèng kafir, along-polong bân Rasulullah, bahkan majhâdhing Rasulullah, nèngalè pan-saparan sakalè Rasulullah, tetep ta' bhâjrâ. Ponapa polè? Coma Abu Yazid Al-Bustami. Adhâbu Abul Hasan Al-Khirqani, "Jârowa Abu Jahal, Abu Lahab nèngalè Rasulullah bukan sebagai Rasulullah, nèngalè Kanjeng Ghustè Muhammad sebagai Muhammad." Amin, Allahumma. Nah, mangkèn dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan kadhâng alumni sè pondhuk pesantren Lan Bulân dhibi', ma' bân Lan Bulân ta' dâpa' ka Lan Bulân. Ta' dâpa' ka Lan Bulân. Kong-langkong, alhamdulillah, mon dâpa' imtihanan bisaos sataon sakalè, kadhâng ta' dâpa' sakalè, tarètan. Tapè alhamdulillah, dân ghulâ andi' keyakinan, Jeddah, saponapa èbu kilo dâri pondhuk pesantren Lan Bulân, kantos samangkèn ghi' enga' panjhennengngan sadhâjâ dâ' pondhuk pesantren Lan Bulân. Amin, Allahumma. Panèka. Maka ulama adhâbuwâghi, "Biqadril masyhad yakunul madad." Biqadril masyhad yakunul madad. Dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, kalabân kadhâr kacintaan dân ghulâ bân panjhennengngan, kadhâr keyakinan dân ghulâ bân panjhennengngan dâ' ghuru, yakunul madad, bhâkal bâdâ'â madad dâri ghuru dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Biqadril masyhad yakunul madad. Otabâ al madad biqadril masyhad. Tapi kadhâng alumni sè jhâu luar biasa. Justru alumni sè ma'-semma' ghi' jhâu dâri ghuru. Alhamdulillah, panjhennengngan sanaos bâdâ sekitar 8.000 kilo dâri Pondok Pesantren Lan Bulân, jhâu dâri Pondok Pesantren Lan Bulân, kantos samangkèn ènto ghi' cekka' atèna dân ghulâ bân panjhennengngan tasambung, dân ghulâ bân panjhennengngan bân akadhi dhâbuna ghellâ' Kè Faruk Jamil, bân tempat sè pernah ètempatè sareng dân ghulâ sareng padâ panjhennengngan. Karena sambungan ghuru ka morèd kènto ponapa ca'èpon i'tiqadda morèd. Anapa èjellassaghi? "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi." "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid." La sapanèka jhughân. Dhâbuna Abu Yazid, dhâbuna Abul Hasan Al-Hirqani, mon orèng nèngalè Abu Yazid Al-Bustami sebagai waliullah, walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè semma' ka Allah Subhanahu, insyaallah orèng ihtada, ollè hidayat. Dan kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, manabi ngabâssaghi ghuru sebagai ghuru, betul-betul ghuru, walaupun di jhâuna, tetep asambhung, tarètan. Asambhung, walaupun Jeddah Indonesia tetep asambhung, tarètan. Biqadril madad yakunul masyad. Sabhâligghâ sè semma'-semma', manabi sè semma' ta' asambhung bân ghuru, èngghi jhâu dhâri ghuru. Maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Qur'an, "Wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun." Nèngalè sampèyan Muhammad, dâ' kuffar, dâ' musyrikin, yanzuruna ilaika, ngabâs ka sampèyan, tapè wa hum la yubsirun, makè ngabâs, kè ngabâs parèngan la tarètan, ta' èpèkkèr, wa hum la yubsirun. Maka ulama adhâbuwâghi, "Hadza huwal farqu baina yubsir wa yanzur." Mon ca' Madhurâna kan padâ yanzuru ngabâs, yubsiru ngabâs, tapè bâdâ artèna. Bâdâ bhidhâna. "Wa tarahum yanzuruna ilaika," ngabâs ka sampèyan, "wa hum la yubsirun." Maka, èkaandi' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, manabi ngaghungè ghuru, ghuru apa, ghuru majhâdhi'. Hah? Jhâ' majhâdhi' pakadâ'. Jhâ' apa pakadâ'? Ghuru pakadâ'. Manabi dân kaulâ bân panjhennengngan apa pakadâ', majhâdhi' pakadâ', tarètan pakadâ', jhâu sè mendapat barokah dân kaulâ bân. Tapè manabi ghuru sè èpakadâ' tarètan, sabâ' è bingkèng, apa majhâdhi' tarètan kènto, insyaallah akan mendapat barokah. Maka dhâbuèpon Rasulullah, "Azhadul alimi, azhadun nasi bi ilmil alimi jiranuh." Bâdâ dhâbuna Rasulullah, "Azhadun nasi bi ilmil alimi jiranuh." Lebbi ta' ollèna manossa kalabân èlmona rèng alim jiyâ kadhâng tatangghâna. Karna jhâ' tatangghâ la tatemmo malolo bân arè tarètan. Dhâddhi korang keyakinan. Mon ca'na rèng Madhurâ, enjâ' juwâ. Jhâ' lakar biyasa, è bâbâna naong, è bâbâna kajuwân rajâ ta' ollè pa-apa, ta' tombu rebbhâna èko. Bânnè nyat, bânnè sapanèka, bânnè kèng ta' tombu rebbhâna, kèng korang keyakinan, karna semma'. Maka kadhâng pottrana kèyaè arapa mè' ta' èbâli dhibi' bi' jhâ' alè kèyaè alèm, mè' ta' èbâli dhibi' mè' ghi' pamondhuk dâmma, pondhuk dâmma, pondhuk dâmma. Ghi' ka'dinto tarètan. "Azhadun nasi bi ilmil alimi jiranuh." Karna semma' salalu along-polong malolo, kadhâng korang i'tiqad ka ghuru. Maka korang i'tiqad ka ghuru, korang manfaat èlmona. Maka mondhuk. Pottrana Kè Fulan, mondhuk è Sidogiri. Nah, mondhuk è Lirboyo. Ghi Lirboyo ta' kèra sabâ' è Lirboyo, mondhuk ka Ka'sa, padâ Ka'sa. Karna i'tiqad korang manabi. Maka, alhamdulillah, Dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ kalabân bâdâna alumni Pondok Pesantren Al Mubarak Bulan-Bulan è ka'dinto, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala berjalan terros ila yaumil qiyamah sesuai sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, faidah di thamaratul mahabbah akadhi ka'dinto, insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala maghâghâr ka dhusa dân kaulâ bân panjhennengngan. Dhâbuna Imam Mujahid, "Idzal taqal mutahabban, fabasya ba'duhuma ba'dan, tahatatil khataya anhuma, kama yatahatu waraqus syajar idza yabis." Ketika atemmo dân kaulâ bân panjhennengngan patang sakanca'an lillahi subhanahu wa ta'ala, sèttonga bhunga, sèttonga bhunga, sèttonga bhunga, ghâghâr dhusa dân kaulâ bân panjhennengngan akadhi ghâghârrâ dâun ketika nèmor. Insyaallah, ketika keluar dân kaulâ bân panjhennengngan dâri majelis ka'dinto, insarifu maghfuran lahum. Insyaallah, èsapora dhusa dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Amin. Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, bânnya' è ka'iyâ. Walhasil, hikmat ka'dinto nerrangngaghi duwâ', bhâjrâ bân ta' bhâjrâ. Imma kabâdâ'ân bhâjrâ, imma kabâdâ'ân ta' bhâjrâ. Manabi dhân kaulâ bân bhâjrâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti min fadlillah. Wa ta' bhâjrâ dhân kaulâ, berarti min adlillah, dâri kaadilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Afifuddin, Afifuddin ka'dinto zahid, orèng Messer, mèreng kabhâr, è sèttong bâkto è Baghdad, pembunuhan orèng Islam luar biasa. Orèng Islam. Na'-kana' kènè' dibunuh bi' orèng kafir. Kètab-kètab Al-Qur'an luar biasa sè èna-èna. Kètab-kètab ulama, nah, èbuwâng ka songay-songay Dajlah, Songay Furat, sampè' dhâddhi ghâlâdhâk. Walhasil luar biasa Islam è bâkto ka'dinto neng Irak, Baghdad. Imam Afifuddin ka'dinto è Messer, dhâbuna, "Engko' aromasa, ya Allah, ya Rabbi, kèng dhâremma Islam. Islam èpaèna padâ bân jârèya." Padahal neng Irak, neng Baghdad, bânnya' orèng sè ta' alako dhusa. Bânnya'. Dhâddhi manglo. Imam Afifuddin ka'dinto manglo atas qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èpastèyaghi sareng Allah. Maka ca'èpon pas amèmpè, samponna mèmpè ka'dinto bâdâ orèng tegghu' buku, kapan tegghu' bukuna, pètegghu' bukuna bi' Imam Afifuddin, bâdâ tolèsan, "Da'il i'tirad famal amru laka walal hukmu fi harakatil falak. La tas'alillah an fi'lihi, faman khada lujjata bahrin halak." Artèna ca' Madhurâna, ella kakè. Takdir sè ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kakè panarèma. Jhâ' sampè' kèr-pèkkèran apa-apa. Sadhâjâ ampon bâdâ hikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bân samangkèn. Wah, Arab Saudi ghi' arèna sampè' bâdâ corona, sampè' sapanèka. Hikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ. Sadhâjâ. Sampè' umroh notop, sampè' sapanèka notop, sampè' sapanèka notop. Apa kèng tadâ' sè mandhi rèng sèttong, rèng Islam èpatakar budhu alam. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ampon sè nantowaghi. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan wajib ridho kalabân qada, tapè ta' wajib ridho kalabân maqdi. Dhân kaulâ bân panjhennengngan yajibur ridha bil qada wa la yajibur ridha bil maqdi. Wajib ridho atas qada'na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè ta' wajib ridho ponapa sè èpastèyaghi sareng Allah. Dhân kaulâ sareng mangkèn bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi panyakèt kencing manis. Takdir dâri Allah, wajib ridho. Tapè bânnè ridho dhân kaulâ bân panjhennengngan. Wah, la torè jhâ' lakar panyakèt kencing manis dâri Allah dina. La ta' aobâdhâ ka sèngko' ta' ajhâ'. Jhâ'. Maka ulama adhâbu, "Yajibur ridha bil qada wa la yajibur ridha bil maqdi." Aobât dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sakè' ongghu, torè. Mon pas ta' aobât. Dhân kaulâ samangkèn kècèthak, ridho bân qada bân Allah. Panarèma, ridho. Bânnè andi' artè pas dhân kaulâ ètoro' ta' kècèthak. Ta' rè-marè sè kècèthak, torè. Maka dâri ka'dinto, walaupun ridho panèka wajib dhân kaulâ bân panjhennengngan atas, wajib ridho dhân kaulâ bân panjhennengngan atas qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa la yajibur ridha bil maqdi. Padâ bân dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èterrangaghi jhughân neng kètab panèka neng Syarahna Hikam. Rasulullah adhâbu, "La ya'ti zamanun ala ummati." Ta' dâteng sèttong zaman è attasè ommat, angèng è zaman jârèya tang ommat pastè ngakan riba. Mon ta' ngakan riba, asabahu minhu bukhari. Bhâkal teppa' ka tang ommat jârèya dâri debbuna riba, dâri abuna riba. Nèka qada bân qadar Allah Ta'ala, wajib narèma. Bo, mè' dâ' iyâ Allah Ta'ala jârèya ajhâr. Nah, kan semakin kèto sadhâjâ, tarètan. Sadhâjâ pastè melalui bank. Pèssè sè èdhâddhiyân kaulâ bân panjhennengngan pastè melalui bank. Ponapa bank panèka? Kèng dhâbuna saos, bank syariat, bank panèka, iyâ la padâ, bank la bank. Bank la bank. Dhâddhi, apapun dhân kaulâ kabâdâ'ânna kènto, ampon la ètakdirraghi sareng Allah. Molaè lambâ', jhâ' lakar dhâbuèpon Rasulullah, 1400 taon yang lalu Rasulullah adhâbu, "Bhâkal dâteng dâ' tang ommat sèttong zaman, è zaman jârèya pastè tang ommat ngakan riba. Mon ta' ngakan riba, èteppanè dhebbhuna riba, arbessa riba." Setidak-tidakna dhân kaulâ bân panjhennengngan, walaupun kè' nyegghâna ka riba, ollè arbes. Pèssè sè bâdâ dhân kaulâ kan dâri bank. Terkecuali ghâbây dhibi' ta' bisa, ta' paju. Ghâbây dhibi' ta' bisa dâri bank, pastè. Lah, kadhi ponapa dhân kaulâ? Ridho, ridho kalabân qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bân ridho bân, jhâ' ridho kalabân makdi pas ngakana riba dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ajhâ'. Tetep ajhâuwi dâri riba sesuai sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto, sebbhuttaghi neng hikam ka'dinto, wajib dhân kaulâ bân panjhennengngan ridho kalabân qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai sè, tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan tetep ta' harus ridho kalabân makdi. Orèng alako sèttong dhusa, alako zina, alako riba, alako nibah, ridho pasra bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon la èpastè'aghi sareng Allah. Tapè jhâ' ridho dhân kaulâ bân panjhennengngan orèng panèka ngalakonè zina, wala torot jârowa, karena qada bân qadar ajhâ'. Nèka sè èkarebbhâghi, yajibur ridha bil qada wa la yajibur ridha bil makdi. Ponapa sè èpastè'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mon bisa buru-buru dhân kaulâ bân panjhennengngan dâri ponapa bhârâng sè bahaya, manabi bâdâ bhârâng panèka amanfaat dhân kaulâ, tabâng sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Walaupun panèka sareng ridho bân qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, moghâ mandhâr alumni Pondok Pesantren Bulan, muhibbin, teppa' adâ' hikmat ka'dinto. Dhân kaulâ sadhâjâ bâdâ neng Dairatil Hikmah, Dairatil Rahmah, bân Dairatil Fadli dâri lingkaran-lingkaran paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lingkaran-lingkaran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ maso' ka sowarghâ, dhâbuna syara ka'dinto. Bânnè maso' ka sowarghâ karana amal dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bahkan sadhâjâ min fadlillah, dâri paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan alako dhusa, jhâ' nyala'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engko' kèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalako dhusa. Sadhâjâ usaha dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy lepas dâri dhusa dhân kaulâ bân panjhennengngan. Alako dhusana dhân kaulâ bân panjhennengngan la hikmatin, karana hikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ta' onèng dâ' hikmat panèka terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ghâto pamator, ghâto bânnya' dâ' bingkèng tarètan, namong karana bâktona ampon cokop malem, moghâ mandhâr sokarè bânnya' amanfaat dâ' dhân kaulâ bân dâ' bâdâ panjhennengngan sadhâjâ. Alumni Pondok Pesantren Bulan sè bâdâ neng Jeddah, neng tempat-tempat sè laèn, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tetep asambhung sareng pondhuk dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.